Li ntawd ces kuv rov qab los nrog nej tham pem dua na. Nrog nej tham pem dua npaum tas ces twb yog tias kuv tham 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 no ces nws cia li tuag kiag na yom. Ces kuv yuav los tham qhia rau nej hais tias kuv yog ntxhais Hmoob Nyab Laj, kuv tsis yog ntxhais Hmoob Nplog na. Ces nej los mloog kom zoo os. Ntawm no ces kuv lam los hu ib qho nkauj tsis muaj suab li na, lam hu siab puas zoo xwb na yom. Ces nej cov phooj cov ywg txawm tias nej los mloog kuv hais tsis yog thiab kuv hu tsis zoo los nej txhob thuam kuv thiab. Nej txhob thuam kuv na, ho los koom kuv nej xav tias nej los mloog kuv tsim kev lom zem ua si xwb no na yom. Ces nej los mloog kuv hu seb puas zoo na yom. Luag nraug mloog kev deb pheej nug dab tsi, nug tas li tias kuv puas yog nkauj Hmoob Nplog. Kuv qhia rau nej paub tias kuv no tsis yog, kuv yog nkauj Hmoob Nyab Laj xwb mog. Nraug Hmoob, nraug Hmoob kev deb tus sau ntawv ntxim siab, qhia tseeb ncaj tias kuv yog nkauj Hmoob Nyab Laj. Nej saib qhov twg nej thiaj xav hais tias kuv yog nkauj Hmoob Nplog na? Kuv no ces yog nkauj Hmoob Nyab Laj los mas. Nej saib tes taw pob ntseg qhov muag qhov ncauj los vim qhov twg nej pheej sau ntawd tias kuv yog nkauj Hmoob Nplog? Qhia rau nej paub kuv no tsis yog, los no luag cav tias luag nkauj Hmoob Nplog. Nyob deb zaj dag las kom nws hle tiab hle tsho, ntshe yuav yooj yim hle rau nej saib mog. Tiam sis nkauj Hmoob Nyab Laj li peb tej no yeej tsis lam hle ua dog ua dig rau nej saib mog. Txawm kuv zaj nkauj seem toj chob rau leej twg, nej cov nyob tom Nplog teb txhob chim rau kuv. Kuv tsuas lam hu laus caij laus nyoog, vim tias muaj ntau tus Hmoob pheej sau ntawv nug kuv. Kuv yeej qhia ncaj tias kuv muaj txiv lawm. Ib tug Thoj Feb, ib tug Thoj Npawg, muaj ntau tus sau los tos message thiab ho nug hais tias puas kam ua phooj ywg zoo. Txhob muab lub siab saib raws lub caij nyoog. Muaj ntau tus Hmoob sau ntawv los hais tias kuv puas kam txais nws ua tus hlub zoo. Qhia ncaj rau nej, kuv yeej tsis nyoog. Kuv yeej tsis txiav raws li kuv txoj hmoo. Txawm tsis zoo los nej txhob xav li cas na, qhov no kuv lam hu ua si xwb na yom. Lam hu ua si rau kom nej ho paub tias kuv yog nkauj Hmoob Nyab Laj, vim hais tias muaj coob tug na yom, coob tug nej kuj sau ntawv rau kuv tias kom kuv txais nej ua kuv cov phooj ywg zoo zoo na yom. Muaj qee tus nej tias xa 100 200 es kam los ua phooj ywg rau kuv thiab no na yom. Ces kuv hais rau nej tias kuv tsis yog hom neeg ntawd na, tab sis mas qhov tseeb tiag kuv thaum dam xis na yom, kuv qhov nkauj uas kuv lam hu ua si no ces twb yog tias ntshe kuv hu los ho raug nej cov nyob rau sab tom Nplog los yog hais tias kuv ho hu siab rau nej cov sab tom Nplog los cov txawv teb chaws na yom, ces nej ho zam txim pub rau kuv thiab, vim qhov tseeb tiag na yom, ces lawv xav hais tias tej zaum kuv los nyob saum no ces kuv yuav zoo ib yam li tom Nplog teb ces kuv tsuas hais qee tus xwb. Raws li xov xwm lawv hais xwb yom, xov xwm lawv hais ces lawv tias ntxhais Hmoob Nplog na yom, thiab cov poj niam txawm muaj cuab muaj yig tag los muab lawv cov duab hluas nkauj mus na yom, ces nws ntxias lawv lwm tus nyiaj no noj los, ntxias lwm tus cov nyiaj los noj no yom. Ces tej zaum nej ib txhia ces nej xav tias tej zaum kuv yuav zoo cov ntxhais Hmoob Nplog ntawd thiab los yog tias kuv yuav zoo li cov niam tsev Hmoob Nplog ntawd thiab ces kuv thiaj li tawm los rau saum YouTube no, ces nej thiaj li pom kuv ib leeg xwb no yom, ces nej xav tias tej zaum kuv yuav zoo li ntawd no na yom, tab sis kuv hais rau nej tias kuv tsis zoo li ntawd na, kuv yog ib tug ntxhais Hmoob Nyab Laj xwb. Thiab kuv hais rau nej tias peb cov ntxhais Hmoob Nyab Laj yeej muaj cov liam liam heev thiab os, lawv yeej muaj cov liam na, tab sis mas txog qhov hais tias kom koj mus hle tib hle tsho liab liab qab rau lawv saib na yom, ces kuv tsis kam li na, kuv tsis kam li na yom. Tsis tag li ntawd, kuv xav qhia rau nej hais tias tej zaum nej xav hais tias kuv yog ntxhais Hmoob Nplog ces tej zaum kuv los ua li ntawd ces kuv ho yuav zoo thooj ib yam li cov uas lawv muab hais xov xwm na yom, ces tab sis mas kuv hais rau nej tias kuv tsis zoo li ntawd na. Kuv yeej qhia ncaj ncaj hais rau nej hais tias kuv yeej muaj txiv. Tus twg yog hais tias tsis muaj txiv ces kuv kuj tias yog nkauj xwb os na yom, yog kuv muaj txiv lawm los kuv yeej tias kuv muaj txiv lawm no na yom. Kuv yeej tsis hais rau nej hais tias ub kuv tsis tau muaj, kuv xav los nrhiav tus hlub, kuv tsis tau hais li rau nej na yom. Ces nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, yog tias nej leej twg nyiam kuv thiab es nej ho xav caum kuv thiab no los sau ntawv tuaj kuv kuj paub ces kuv kuj ua nej tsaug ntau ntau xwb na, ua nej tsaug ntau ntau uas nej ho tseem los caum kuv nyob rau hauv kuv tshooj no thiab. Kuv hais rau nej ib lo lus ntxiv no thiab na. Vim yus tsis muaj viv muaj ncaus coob coob li luag lwm leej lwm tus na yom, ces thiab ib yam tias peb ua neej nyob no na, ces yog tias koj mus tas li tas li tas li xwb ces lawv yuav hais tias koj mus taug xaiv thiab taug nyeg no. Tab sis kuv los hais qhia rau nej tias kuv los nyob saum YouTube no kuv tsuas yog nrhiav txoj kev kaj siab, kuv tsuas los nrhiav kev kaj siab no mas nej tsis txhob xav tias ub tej zaum kuv los li no ces kuv yuav faj siab mus nrhiav tus hlub nrhiav kom tau kev kaj siab no yom. Kuv tsuas qhia rau nej hais lo lus tias nrhiav kev kaj siab no tsuas yog tias kuv los thaij los hais lus luag ntxhi kom ua kab tib ib yam li hais tias kom kuv muaj muaj a lus xwb, tsis yog hais tias kuv yuav mus nrhiav. Tsam kuv hais lo lus no ces nej ho yuam kev thiab os, nej xav yuam kev thiab yom. Vim hais tias tam sim no zaum no ces peb nyob teb chaws no na yom, ces koj cia li taug kev mus nrog lawv tham pem tas hnub tas hnub tas hnub lawm no yom, ces kuj tsis zoo na, los yog tias yus mus taug xaiv thiab mus taug nyeg xwb no na yom. Tab sis kuv los nyob saum YouTube no no ces kuv xav kom tias nej cov phooj cov ywg cov tias nyob txawv teb chaws los yog tias nyob peb teb chaws no los ho pom hais tias nws tus no tus no nyob qhov no, tus no tus no yog ntxhais li no li no yom, muaj cuab muaj yig li no, nws ua noj ua haus li no no yom. Kuv twb tsis yog tub sab ne, kuv twb tsis yog tub nyiag ne, kuv txawm nyem los kuv twb tsis mus ua tub sab nyiag leej twg ne yom, txawm tias kuv khwv khwv los kuv khwv raws li kuv txoj kev khwv thiab kuv khwv noj khwv haus thiab xwb no na yom. Ces kuv los nyob saum YouTube no los kuv kuj xav los cog kev phooj ywg nrog nej txhua leej txhua tus thiab xwb na yom. Ces thov kom nej ho nkag siab rau kuv thiab, es txawm tias kuv hais lo lus twg tsis yog thiab yuam kev los nej ho zam txim thiab na yom. Kuv qhov nkauj kuv lam hu ua dog ua dig ntawd los nej txhob muab ntawd nqi mus deb deb thiab nej txhob xav phem phem thiab. Nej cov nyob rau, kuv ho muab hais tias Hmoob Nplog tej ntawd los nej ho zam txim thiab na, kuv hais tag nrho nej cov Hmoob Nplog li ntawd ces tsam nej ho tu siab, tab sis kuv hais ib txhia xwb. Yeej muaj tus phem los yeej muaj tus zoo thiab, muaj tus tsim txiaj los yeej muaj tus liam thiab ne yom. Tsis tau txhais hais tias peb cov ntxhais Hmoob Nyab Laj los peb cov poj Hmoob Nyab Laj yuav tsheej tsheej ha los yog tias tsis tsim txiaj tag nrho na. Nej puas pom hais tias lawv hais xov xwm thiab lawv muab tso rau saum TikTok na yom. Mus npab neeg npab xaa lawm pes tsawg khub sib tua lawm pes tsawg zaus, lawv coj mus qhauj xov xwm nrov lawm tshaj pes tsawg me daim lawm kuj tsis suav thiab kuj tsis paub thiab na yom. Ces tsis hais sab Nplog sab Thaib sab Nyab Laj li los, tus twg los yeej txawj txawj liam, tab sis mas kuv hais qhia rau nej tias kuv los nyob saum no los kuv kuj xav los nyob puas kab tib ib yam nkaus li kuv txoj kev khwv los yog tias kuv txoj kev uas kuv los tsim kev lom zem los yog hais tias kuv los laug lub caij lub nyoog los daws txoj kev nyuaj siab nyob rau saum no xwb yom. Nej tsis txhob xav ntau ntau rau kuv thiab na. Thiab cov niam cov txiv los yog cov niam phauj txhua leej txhua tus thiab cov niam hlob txiv ntxawm, txawm tias nej hnov kuv hais qhov twg tsis yog qhov twg siab los nej ho comment tuaj qhia kuv thiab, kom yav tom ntej no kuv ho hloov pauv kuv tus kheej kom kuv txhob coj li no thiab ne yom. Thiab ho thov zam txim ntau ntau tiag tiag na, thov nej zam txim rau kuv thiab os. Kuv lam loj cev tsis loj siab ces tsam kuv hais rau qhov twg yuam kev ho tsis haum nej lub siab no los thov nej ho pab qhia rau kuv thiab yom. Vim hais tias thaum peb ib tug neeg nyob na yom ces lo lus txhaum peb hais tawm los mus lawm tsis haum lwm tus los peb kuj tsis paub thiab no na. Yog hais tias tam sim no es nej saib saib kuv, nej cia li xav tias tej zaum niag pog no mas zoo li no no ces nej cia li xav tau li ntawd lawm thiab. Nej tsis yog kuv ces nej ho tsis paub na yom. Li ntawd thiab tias yog kuv qhov twg tsis yog lawm los thov nej ho pab qhia tuaj rau kuv thiab na, pab qhia tuaj rau kuv thiab peb sib qhia sib qhia kom peb thiaj li sib paub. ua ib txoj kev kawm rau peb cov niam tsev los yog hais tias rau peb cov ntxhais na yom. Kuv ces kuv qhia rau nej zoo ib yam li qhov tas kuv lam qw nkauj ua si ntawd xwb na. Es cov niam cov txiv los yog tias cov phooj cov ywg nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces tej zaum kuj lig lig lawm thiab ces kuv yuav los tham pem li no los ntsib nej li no xwb ces peb lam sib ntsib rau lwm daim kis los yog hais tias kaj ntug tag kis kuv pais ua dab tsi kuv mam li thaij dua rau nej saib na. Ces ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm uas nej los saib kuv thiab os.